Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di sekitar aku. Kok beda orang nggak ya? Enggak, tapi bang. Ceritanya itu dapat gue dari gue sendiri dong. Kejadian itu cuman dari kemarin malam aja. Nih kan aku selalu tahu nggak? Aku tuh selalu renang malam-malam di kayak tempat terapi, area tuh anget. Itu tuh masuknya 10.000, jauh dari rumah aku tuh di Muntilan. Nah aku kesana tuh di Borobudur. Nah aku kesana tuh jam 8, kalau enggak jam berapa kan aku sampai kesana. Tapi itu makan dulu karena lapar kan. Dan terus aku kan duduk sampai jam 9 baru aku beli renang. Aku tuh yang ada di gambar gajah bentuk gajah yang nggak tahu apa itu namanya. Gajahnya tuh kepalanya ada, badannya ada 1, kepalanya ada 3, jadi sekaligus kan ada pancurannya ada 3 kan dari hidung yang panjang. Nah setelah itu aku renang, ada ban di pinggir, aku ambil buat kayak nyantai lah, renang kayak perawan, nggak tahu, aku nggak jelas ya. Nah setelah itu saat pulang, tahu nggak, aku kan lewat banget, nggak ada lampu sama sekali. Kan ada turunan, belok kiri baru ada jembatan. Setelah itu tuh ada angle kan, belok kanan naik-naikan. Nah saat turun belok kiri tuh ngeng kak tintin, bapak aku tuh klakson tintin 2 kali. Nah terus saat melewati jembatan mau naik-naikan itu klakson lagi dong bapak gua, nggak tahu gimana. Tintin naiklah ke apa itu enggot-enggotan yang kedua yang belok kanan. Nah setelah apa itu udah selesai enggot-enggotan itu, belokan, aku bilangnya enggotan, belokan maaf ya, belokan itu kan udah mendatar ya, jalannya lurus tapak gitu lah. Nah bapakku tuh cerita, bilang ke emak gue, mak kamu lihat gak sih itu ada cewek tuh pakai daster. Gue yang denger hampir nangis. Coba aku lihat kanan kiri, itu tuh semuanya tak berita, aku mah takut sendiri. Nah terus aku disitu bayangin, aduh setan itu ngetutnya parah. Dan terus bilang, mama gue tuh jawab, oh iya ngapusi ya, aku bilang perang tuh petin lu emang gak buka, tetap petin gue buka apa-apa. Dan terus saat pulang udah nyampe rumah, aku cuma deg-degan kalau hantunya itu ikutin sampai rumah gua gimana. Nah setelah itu aku tidur tapi tuh masih bayangin itu hantunya ngikutin nggak. Aku lihat merem, buka mata, nanti kalau depan gue ada setannya itu gimana. Makasih yang udah nonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya nggak jawab dosa loh.